Díomh cóide is mis Orla agus Inniu Tom chun taspáin díomh chun is coirníní mar seo a dhéana gan aon tas. So mátá sibh go fannig dom. Níl cúpla rudaí tastal wit, gá bhábín, scúb agus an rud is tábhachtaí, an ropa a bhíonn ar do chálainn cheomra. Dús scúbann tú do cuid grúga ionas nach mai aon sníomhanna intí. An sin déanann tú stríoc tríd do cuid grúga agus is féidir le cúr nó do bhéir a úsáid. Fáinne tú ropa na fálainn na seomra agus bábín agus cuireann tú an ropa sin dearfach ar do chéad. Ceanglíonn tú an bábín le do cuid grúga agus an ropa ar thaobh amháin. Fáinne tú píosa beag do cuid grúga atá in acalaid a aghaidh agus tharraingíonn tú thar an ropa é, agus an sin faoin ropa. Cuireann tú níos mó grúga leis agus déanann tú an rud céanna. Arís thar an ropa, cuireann tú níos mó grúga leis agus faoin ropa. Déanann tú an rud céanna a rís is a rís go bhaineann sibh an deara amach. Nuair chrocann tú an deara, chasann tú an ropa ina sáis chocháin nó bunóg. Ceanglíonn tú an bábín leis an chocháin seo. So rinne mé an taobh dearfach an sin agus fecinn sé mar seo, tá sí sláis crackáil se ach tá sí sin ceart go leor. So ní bhaid na tuirthaí fíor agan go dtí amach, so tá chun dtí mar leaba inis tá is agam mar seo, agus feicfí méthú ar maidin do na tuirthaí fíor. Maidin atá ann inis agus tá chun iad am thógáil amach. Seo hiad na tuirthaí agus bhí mé anna sásta leo, tásúla go bhhain sibh tá na bhas. Slán!